nii, oleme siis püüdnud punast. Väga ilus, kuidagi väga selge on kõik. Väga selge on kõik. Mina panen siis läbi jooksvaga. Lepauss on fat poidiga. Ja vaatame, mis tuleb siis. Mis me siit kätte saame. Täna. Muidu on kõik väga vinge. Kõik on hästi, ütleme nii. Kõik on hästi. Aga no jätkame siis, kui mingi kala otsa toob. No mis on kõige hullem selle asja juures on see, et Eesti Kalaliidu seltsi esimehel ma pole saanud veel püüdma kakata. Ja Lepauss ütles, et tal on juba vikker olemas. No lähem vaatama, ega Lepaussiga on raske. Võistendaris. Mis ta otsas on? See kuredi vikri püük on siuke väga jälle ilus puhas. On. Väga siuke spesiifiline, sellepärast, et seal on fiduusenid, seal on kuredi bulldogid, siis on twisterid, presterid, kummitüüjad, fatboysid, snoop. Seal on nii palju asju raiske, sa ei tea. Mis seal on? Noh, Lepauss on siin. Millega sa said? See on nii kui mul või? Aha. Ilusad pärdikud kätte. No jah, see mees tahtis mul appi tulla, aga alguses ma tulin siia, et ma viskasin talle Bombara süsteemi sisse. I'm telling him that I was throwing into your Bombara system. No kuule, aga siis püüame. Seal muidu on ka, ma nägin seal ka mingi tonn vikrit. Palju see on mingi 2 kilo või? Jah, kuskil 2-3 kilo. Lepauss. Lepauss. Ei no jah, aga ära. Ära teda. Keri, keri. No väike vahet ei ole, seal kus on väiksed, on ka suuri. Lase nüüd maha. Ma? Väl sai kogeta. Ühe. Läks kaks viset sain teha, juba oli otsad. No. Kaks viiset juba. Ma siis on peab ikka panema tagasi selle. Ja ma arvan, et see töötab, aga tead, mis ma panin. Ma panin selle rohelise väikse kuuli tale juurde sellele süsteemile. Ja. Vaata, tule. Kahva alla läks ja. Ja, mis on kahva sisse ei saanud. Sama suur, nagu mul. Viigis oleme. Viigis ei ole, aga mul on, ma arvan, mul on suur. Ei ole. Sul on väiksem võibolla isegi natukene. Ma mine murdma ja oksa. Jah, maha. Aga ilus on, sõike 2-3 kilomeetrit. Mille ja maitse või veel õppu. Mul on ikka meelest sentimeeter pikem. Poiskin täna. Jube töö. Ja mõelda, kell on. Mis kell on? Kell on fucking 5:30. Ja kala. Eesti Kalaliidu seltsi esimees ei ole saanud absoluutselt ühtegi kalurijooki. 5 tundi. 5 tundi väikse kuradi UV latiga. 2-grammise kuradi 2-grammise landiga, nii et muskel on nii suureks läinud, et seal küsivad vaata paljud naised, et kuidas sul nii suured musklid on. Kui sa 5 tundi väikse lati ja kuradi 2-grammise landiga käid ja püüad, siis muskel läheb lihtsalt suuremaks. Aga no päev on, ütleme nii, et siin on Lepaussi oma roosa. No muidugi roosa, mis ta veel siis olema peab. Me saime 11 tükki, Lepauss, mina sõid 7 ja Lepauss sai 4 väikest. Mis väikest? Suured muidugi. Kule, kui kala... Sinu omadest kindlasti suurema. Kui Eesti kala seltsi esimes ütleb, et sul olid väiksed on ja siis sul olid väiksed.
sa ei hakka vastu vaidlema. Jah. Mis arvad, palju saime siis? Ma ei mäleta enam. Näite kala ka. Pole just kõige väiksem, ilus kala. No ikka korralikud, jah. No jah, aga praegu ei ole õige aeg veel, ütleme nii. Novembris, oktoobris, oktoobri keskelt. Niisugused paari-kolme kilosid, mõni on alla näituks, mõni suurem ka. Mis arvad, palju on? Ma arvan mingi üle 15 näiteks. 17. 17 va? Ei, paneme 19. 19 tahtsin mina öelda, seda sa panna ei saa, panna midagi muud. No siis ma okei, ma jään oma esimese numbri, 17. No. 17. Kotikaal võtta ka maha siis ikka. Ära sõlet. Ütleme nii, et mis päeva teenisime rahaga täna siis või? Need 18,5. Natuke üle poole. 18,5? Ma ei pannud palju mööda. No ma ütlesin 19. Ma ei pannud palju ka mööda, mitte sina. 19 kilo, ütleme niimoodi siis. Mis meil päeva pütseti 19, sealt on kuskil 12 kilo fileed, ütleme. 12 kilo fileed on 260-270 euri. Sina saad 60-70 euri, mina saan 2 euri. Mis olen... sellest sa jääd, et raha on ühine? Mis raha on ühine? Mina olen õpetanud. Mina õpetan siin tüüdi. Muidugi, nüüd kus on vaja jagama hakata, siis on... Mis jagama? Me kõik ongi õige. See ongi võrdne. See ongi võrdne, kui vana kalur saab 2 euri ja sina saad 60. Sellepärast, et see lihtsalt nii on. No vaatame kui veel. Lähed, kui sa lähed üksta puha, kuhu sa tööle lähed, on ju. Iga seal sa ei saa ka kohe. Võt nii. Aga raske on, jah. Selg valutab ja 5 tundi tampinud rees. Näitab, millised landid. Ja kesime kõik need läbi. Tegelikult sa olid väga tubli rees. Väga tubli. Kohuta, mis me läbi käisime, millise massi täna. Ja mis oli kuin? Mis oli kuin? Kuin oli see. See oli tegija. See oli tegija. Oranssi roheline. Aga tegelikult meie ei ole ju Dream vaata selle aja püüdjad tegelikult üldse. Kus see oranssi roheline? Nad siin on. See oli jah, see oli ka tegelane. Tegele Vinskin, aga me ei ole ikkagi selle aja püüdjad. Meie püüame ju ikkagi hiljem natukene, siis kui me saame nende 10 grammistega. Vaat need on meie nagu see nish. November on meil novembris. Noh, ütleme kui vesi läheb natuke külmemaks, siis novembris te hakkate nägema, kuidas me hakkame vikrit välja võtma. Sellepärast see on see aeg, kus meie oleme nagu spetsialistid, kus Shimano vennad saavad kotid võistlustel meie käest. See oli nagu väga kõva. See on mul person rekord, 7,5 kilo Jõe Forel selle juiniga rees, 2 grammi rees. Ja sa loobid niimoodi, sa ju pead mets, noh, sa pead saama täpselt õige koha peale puu alla rees. 10 senti valesti ja sul on kellad rees. Ja siis see oli muidugi, Twister oli ka väga kõva millega. Twister oli ka tegelu ünski. See on siuke, ma ei tea. See on siuke keer, see hakkab keerlema. Aga noh, nad on ikkagi UL, vaata, meie jaoks on see, noh, see on jubeeres, kui kerge, see ei lenda üldse, siis sa pead niimoodi nühkima sellega. Vahetasime hommikul kõik nöörid ära, panime uued nöörid peale, lepausile ja mulle. Ja siuksed ketad, millel see pool on, ma ei tea, kus ta eesti keeles on, pool on hästi kõrge, siia läheb, noh, 100 meetrit maks peale seda peenikest nööri. Ja siis sellega, noh, lendab ta vähemalt sul, lendab, ütleme nii. Lendab! Võt, aga ma arvan, et meie hakkame ikkagi rohkem rõhku panema siis novembri kuu peale. Sest praegu tulevad Eesti meistrivõistlused, Taani Kaluri Eesti meistrivõistlused. Seal ma vist osaleda ei saa, võibolla sa lähed minu asemel, sellepärast, et muidu teistele ei jää ju võimalik. Ma lähen hea meelega. Sa lähed muidugi hea meelega. Kuule, aga vinge, lähme teeme selle kala ära, siis lähme koju sööma. Ma tahan juua seda kaluri jooki. Ega siis selle jaoks mind ju... Võeti Eesti Kalaliidu seltsi esimeheks, et nagu ikka Eestis otsustatakse kõik inimesed, need, kes saavad parimate kohtade peale, ega nemad ei peagi teadma üldse sellest mitte midagi. Nad saavad lihtsalt hea koha peale ja mina arvan, et mina olen ka õige
olema Eesti Kalaliidu seltsi boss, sellepärast, et ma ei ole kunagi Eestis kala püüdnud ja mina olengi täpselt õige inimene, kes võiks neid otsuseid vastu võtta, kuidas Eestis kala püüdust. Ma ei ole seal 25 aastat käinud. See on täpselt nii Urmas, ütleme. Urmas saab ju alati Riigikogus jälle uue koha. Nii kaua, kui ma mäletan teda, nii kaua ta on seal Riigikogus olnud, pannaks jälle uue koha peale, ta jälle räägib, et ta teab nagu kõik sellest, aga tegelikult ei tea mitte midagi. Siis mina sobin ju täpselt ideaalselt vastu võtma Eesti otsuseid. Yes!